Bliain nua agus club nua tosnathe le haghaidh muintir chorca daoine. Tá club Lúthchleasaíochta faoi lán sheol le déanaí agus bhí deise gom labhairt leis na daoine óige agus muintir na háite faoi. So tá club nua tosnathe daoine agus tá míid oscailt den bailíocht an club bheadh sé de aon duine 8 so tá seanstat a bheith páirteach den club inis ba míid ag tréanáil ihe de lún den daoine óga 8 dí 2. Tágam go dtíon club Lúthchleasaíochta chun bhfuil le mo chóirde sprí bhegam agus chuann sé leis an gad agus an sacr agus bíon an sprí go man. Tá sé anna háach dúin go meach na lenaí sástansa agus méidir páirteach agus bhfuil na héine gimmart lí chéile agus bhfuil si de fálam na sciilena istócha. Sciilena le táachtacht i testáilt buthe agus go chumá go méidir ábailte iad a thugant leo. Is bra am an club Lúthchleasaíochta den na míad rithe agus imríonn cleithí agus bíon deise ag an búla le mo cúrda. Is mar an ré na hurdles agus just a bheith i gimmart le mo chóirde. Tá os chun 7 daoine óige agus breis 110 daoine óige dégóirí agus daoine fásta chlárthanis le an club Lúthchleasaíochta Nua cíirí hir AC ansá i gCorca Dhuibhne. Tá sé gceiste có annachchuid imachtaí le haghaidh daoine óige a agrú idir seo agus an Labhair Jamie ó Nuacht, Nuacht Cúla4, gCorca Dhuibhne.